Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde díndɔ́lɔ́ na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dína lá tɛ́tɛ́ múna na mudimusangi. Amen. Ó nyóla jówɛ lásu lá bóni bwá wɛ́ŋgɛ̄, di malá ólàŋga ó kálata Matéyo ɓepasi ɓênɛ̌ mwembá múlóndɛ́ ɗômu na samba. Ndé ná di maláŋgá mɔ́, e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá. Tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá, tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá, tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá, omuká, omuká na mbálɛ, tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá, tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá, tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá, omuká, okaisɛ́ mɛ́nɛ́, tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá, tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá, tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá, ojatɛlɛ a maɓélɛ́mbá, tɛ́tɛ́ maɓélɛ́mbá, tɛ́tɛ́ a maɓélɛ́mbá, tɛ́tɛ́ a mapúlánà nátɛlɛ. E na bína jɔmbɛ dí ó ɓónsanɔ́ bisɔ́ ná dí wɛlɛ pɔ ó dimɛnɛ lɔ́ŋgɔ̄, ɓéísɛ́ bisɔ́ ónyólá áō toŋgo na eyalá ŋgɔ́ ó dína lá Yésu Kristo. Amen. Ó kálata Matéyo ɓepasi ɓênɛ̌ mwembá ɗômu na samba e mabísá ɓɛ́ bisɔ́ ná na nípɔ́ndamɛ́nɛ́ Yésu á ɓotéá ó láŋgwa eyala na mɔ́ á kwálá ná binyɔ́ á tɛlɛ́ eɓánjá jánea lá mɔ́ny lá eɓɛɓɛ. Amen. Ɓándoló ó Kristo, ɓên ɓé ndé byala dí ɓélɛ mɔ́ ná ɓá ɓosó ónín kálati ɓá Yésu ó eɓoló áō, eɓoló áō í ájoŋgisɛ. A ɓélɛ́ ndé ɓato ná ɓá tɛlɛ́. Yé pɛ́ ndé mulemulem mwá byala ɓéná Yoane mudubwisedi á ɓolánɔ́ ɓeɓélédí ó játɛlɛ. Nyay nyéná é si ɓɛ́ játɛlɛ́ di tití ná dí wɛlɛ́ jíŋgea ó mundéŋgé mwá Yésu. Jená dí ɗaŋgwa tɔ ɗaŋgwa-ɗaŋgwanɛ ndé é si ɓɛ́ játɛlɛ́ epólo é tití ná dí timbe ɓókwedi ɓá Kristo, ná dí timbe ɓona Kristo. Jaŋgamɛ́ ɓɛ́ ɓɛɓɛ ó jesɛlɛ ɓeɗɛmɔ ɓásū ɓáɓo ɓé ɓéná ɓé sí makéŋgisɛɛ́ jǔka eyalá áō na jɔmbɛ dí tɛ́lamɛ ónyólá ásu ná bisɔ́ pɛ́ dí sɔŋgɔɓɛlɛ ka ɓabupedi. Múná tɛ́tɛ́ múná yeyɛ, dín játɛlɛ́ dí tití lá loko, lé ndé játɛlɛ́ ŋgedi pɔ́ ó nyólá ŋgedi yɛ́sɛ̄. E tɛ́ŋgɛ́n sɔ́ ná na dí ɓɛ́ mbaki na joŋgisɛ dí ɓolá ɓɛ́ bisɔ́ tětě toŋgo ya na dúɓɛ lé bisɔ́ wonja dí ɓɛ́ mbaki ná játɛlɛ́ ndé játɛlɛ́ pɛ́ ndé ŋgedi pɔ́ ónyólá ŋgedi yɛ́sɛ̄ niai dí sí mātimbanɔ́ ónjéyéná dí ɓɔ́lɛ́nɔ̄ ó ɗóa. Yésu a ɓélɛ́ ndé bisɔ́ ka lambo lá ɓosó ó játɛlɛ́. Ɓaɓoledi ɓá lóɓa ɓáná ɓá lóɓa, ɓá ɓéná ɓá maɗaŋgwɛ́ na mɔ́ ɓéná ɓá sɛ́lɛ́ játɛlɛ́, ɓá e maɓélɛ́ ɓáná ɓá tetɛ́ ɓá pɛ́pɛ́ nyay ní pɛ́pɛ̄ osu mótɛ toŋgo ya na játɛlɛ́. Dí ɓɛ́ jáŋgwa na muyáó mwá Kristo mwé na mwé ndé ónyólá ɓato ɓɛ́sɛ̄ di sí pulísánɛ́ mɔ́ na eɓéyédá mudúɓedi nyéná mɔ́ E ndé núnyena ní atɛ́lɛ́ ndé núwɛ́lɛ́ pɛ́ ndé muléma mwáō na mataŋgá máō ó mbúsá Yesu. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyala áō ó ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ ó dina lá tetɛ́ múna na ndim saŋgi. Amen. Na maɓolá wá masó ma Yehova lóɓá lá loŋgɛ́. Ónyólá ɓôn búnyá ɓá ndé dí na eyala ó ɓodínɔ̄ bisɔ́. Léɛ bisɔ́ na ó ɓélɛ́ ndé bisɔ́. Na muyáó mɔ́ŋgɔ̄ na ndóláŋgɔ̄, ndé na ɗoŋgo lásu lá ɓosó lé ndé ná játɛlɛ́, ndé ná játɛlɛ́ pɛ́tɛ́ dísɔlɔ́ ó loŋgɛ́ lá penya. Léɛ bisɔ́ ná tíŋgámɛ́ ó njé yéná é pɔ́tísɛ́ bisɔ́ kwa̧-kwaŋ na wǎ e sí maɓolá bisɔ́ epólo ná díɓɛ́ na owá ja tíká ndé ó pɔtɔ na wá níkamɛ́nɛ́ yé tɛ́ ná disésele. Nde di masɔ́súmɛ́ ndé owá ná wá ɓee bisɔ́ sɔ̂ŋtanɛ ná na ŋgínya súnyá bisɔ́ mɔ́ mɛ́ dǐná dí sikimɛ osumó tɛ́ na jóŋgwanɛ lɔ́ŋgɔ́ lé na mɔ́ lé ɓɛɓɛ póndá ɛ́sɛ̄ ónyólá ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓé na ɓé nyɔ́ŋgi. Tápá muléma mwá ɓaɓówedi, ɓato ɓá ɓeboa, mikusa na ɓána ɓá nyue ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓá tshakabɛ́ ɓé musɔlɔ́ki, ɓá tómbɛ́ ɓetɛ́mbɛ́ndí ɓá ŋgínya ɓá toɓótoɓó. Ná ɓá lakisanɛ owá na taŋgá na wá ndé dí muŋgisanɛ. Na mabákɛ́ di á lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó mambóa másu, ó dí á lɔ́ŋgɔ́ lá muyáó ekombo ásu, ndé tóɓótoɓó mwembá mɔ́ŋgɔ ɓeŋgá ɗaŋgwanɛ bisɔ́. Oŋgeá já tɛlɛ́ lá kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ó dina lá Yésu Kristo. Amen.